أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا محمد رسول الله. اللهم رب محمد وشيدا وبعض المكان اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صلى الله عليه وسلم. الحمد لله.
إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله محمد إنك لا تسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد عباد الرحمن فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله المنان القائل في كتابه القرآن يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. معاشر المسلمين jamaah Jum'ah rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji dan syukur hanya milik Allah Subhanahu wa taala atas banyaknya anugerah dan nikmat tak terhingga yang telah Allah taala berikan kepada kita semuanya, terutama nikmat iman, nikmat Islam, nikmat ihsan, nikmat umur dan nikmat sehat, sehingga kita berkesempatan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam marilah kita senantiasa haturkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, kepada para sahabatnya, dan insyaallah kelak di hari akhir kita menjadi umat yang memperoleh syafaat dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya, marilah kita senantiasa meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan mempertahankannya sampai akhir hayat kita, sebagaimana yang telah difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala dan sering dibaca oleh khatib Jumat.
dalam Al-Quran surah Al-Imran ayat 102, sebuah ayat yang mengingatkan orang-orang beriman untuk senantiasa bertakwa dengan sebenar-benarnya takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mengingatkan untuk tidak mati kecuali dalam keadaan muslim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kemudian marilah kita senantiasa memanjatkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah rasa syukur yang kita yakini dalam hati, yang kita ucapkan dengan lisan, yang kita wujudkan dengan tindakan, akan menjadikan nikmat yang kita terima ini menjadi barakah dan terus bertambah, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an surah Ibrahim ayat 7, wa idh ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat rahimakumullah, jangan sampai kita menjadi hamba yang kufur akan nikmat Allah Subhanahu wa taala. Karena kita harus ingat peringatan dari Allah Subhanahu wa taala bahwa siapa yang mengingkari nikmat-nikmat Allah akan mendapatkan siksa yang pedih. Di antara nikmat-nikmat yang nyata yang kita rasakan sampai saat ini adalah kenikmatan sehat dan kenikmatan umur, sehingga kita sampai berada di bulan Sya'ban yang mulia, bulan yang sangat agung, bulan yang memiliki banyak kebaikan, memiliki rahasia dan keistimewaan yang Allah Ta'ala khususkan di bulan ini. Bulan di mana kita dianjurkan untuk memperbanyak puasa sunnah, memperbanyak membaca Al-Quran, memperbanyak berdoa dan beristighfar, memperbaiki hubungan antar sesama, dan memperbanyak membaca solawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Dan bulan Sya'ban menjadi jembatan akan menuju bulan yang sangat mulia, yakni bulan suci Ramadan. Semoga doa yang sering kita panjatkan sejak bulan Rajab dan bulan Sya'ban agar kita dipertemukan dengan bulan Ramadan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala, yakni doa Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkahilah kami pada bulan Rajab dan Sya'ban dan pertemukanlah kami dengan bulan Ramadan. Sebuah doa yang ringkas, yang penuh makna, yang dicontohkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Sebuah doa yang mengingatkan kita untuk segera bersiap-siap untuk menyambut datangnya bulan suci Ramadan, bulan yang sangat istimewa, bulan yang penuh rahmat, bulan yang penuh ampunan, bulan yang menjadi wasilah agar kita bisa terhindar dari siksaan api neraka. Maka perlu kita menyiapkan diri kita dalam menyambut bulan Ramadan, baik persiapan yang bersifat fisik maupun persiapan yang bersifat rohani. Jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ketika berpuasa di bulan Ramadan, ketika masuk ke dalam bulan Ramadan, kita diwajibkan untuk tidak makan dan minum dan menghindari daripada segala sesuatu yang dapat membatalkan puasa kita, dan kita dianjurkan untuk memperbanyak daripada ibadah-ibadah. Sehingga perlu akan persiapan, baik persiapan fisik untuk tubuh kita agar dapat beradaptasi dengan baik, yakni melalui latihan-latihan di bulan-bulan sebelumnya seperti bulan Rajab dan bulan Sya'ban. Rasulullah SAW pun telah mencontohkannya, dan kita sebagai umatnya patut untuk mengikutinya. Sebagaimana disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, an Aisyah radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu hatta naqula la yuftir. Dari Aisyah radhiyallahu anha ia menuturkan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biasa mengerjakan puasa sehingga kami mengatakan bahwa beliau tidak pernah tidak berpuasa. Wa yuftiru hatta naqula la yasum, dan beliau biasa tidak berpuasa sehingga kami mengatakan bahwa beliau tidak pernah berpuasa. Fama ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istakmala siyama syahrin illa Ramadan. Akan tetapi aku tidak pernah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa sebulan penuh kecuali pada bulan Ramadan. Wa ma ra'aituhu aktsara siyaman minhu fi Sya'ban. Dan aku tidak pernah melihat beliau sallallahu alaihi wasallam lebih banyak berpuasa daripada puasa di bulan Sya'ban. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat rahimakumullah, dalam penelitian kedokteran, puasa dengan cara yang benar
terbukti memiliki banyak manfaat untuk kesehatan. Di antara manfaat tersebut seperti mengontrol kadar gula darah yang sangat bermanfaat bagi mereka yang mengidap penyakit diabetes. Puasa juga menjadi cara ampuh dalam menurunkan berat badan dengan menurunkan asupan kalori dalam tubuh. Selain itu, puasa juga mampu menurunkan kadar kolesterol dalam darah, melawan peradangan, meningkatkan produksi hormon-hormon yang baik, dan meningkatkan fungsi otak, serta mampu mencegah daripada penyakit kanker. Kebaikan-kebaikan dari puasa ini selaras dengan firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an surah Al-Baqarah ayat 184, "Faman tatawwa'a khairan fahuwa khairul lah wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun." Siapa dengan kerelaan hati mengerjakan kebajikan, itu lebih baik baginya, dan berpuasa itu lebih baik bagimu jika kamu mengetahui. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun dalam hadisnya menegaskan bahwa dengan mengosongkan perut dari makanan dan minuman, kesehatan kita akan menjadi lebih baik. Beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah, "Sumu tasihhu." Berpuasalah maka kalian akan sehat. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jum'ah rahimakumullah. Al-Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin menyebutkan bahwa berbagai macam penyakit yang diidap oleh manusia banyak yang berasal dari tidak terkontrolnya asupan yang masuk ke dalam perut. Maka dari perutlah berbagai macam penyakit datang karena ketidakmampuan kita untuk mengontrolnya. Sehingga jika kita ingin sehat, maka kuncinya adalah dengan mengatur pola makan dan asupan. Disebutkan al-bitnatu aslud da' wal himyatu aslud dawa. Perut atau kenyang adalah asal muasal penyakit, dan pola makan adalah asal muasal obatnya. Dikatakan juga akbarud dawa takdirud ghidha. Sebagus-bagusnya obat adalah mendisiplinkan pola makan. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, maka penting untuk diperhatikan karena di zaman sekarang berbagai macam jenis makanan banyak tersedia. Kita mesti harus mampu menahan diri, mampu memilih dan memilah makanan mana yang tepat untuk kita konsumsi serta cocok bagi tubuh kita. Kita tidak boleh gampang tergiur dengan makanan-makanan yang terlihat menarik namun memiliki kandungan bahan-bahan yang membahayakan bagi kesehatan tubuh kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengingatkan cara yang paling bijak dalam mengisi perut kita. Dalam hadis riwayat Ahmad, Rasulullah SAW bersabda yang artinya, tidak ada anak Adam yang mengisi wadah yang lebih buruk dari perutnya. Cukup bagi anak Adam beberapa suapan kecil yang dapat menegakkan tulang punggungnya. Jika tidak mampu, maka sepertiga untuk makanan, sepertiga untuk minuman, dan sepertiganya untuk nafasnya. Ma'asyiral muslimin jamaah Jum'ah rahimakumullah. Selain memiliki manfaat dari sisi jasmani, puasa juga memiliki manfaat dari sisi rohani. Dengan berpuasa, kita akan mampu menjaga kesehatan jiwa kita dengan melatih untuk mengekang hawa nafsu kita, menguatkan kesabaran dan kepasrahan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada hakikatnya, puasa adalah momentum untuk memperbaiki diri, yakni yang selama 1 tahun cenderung kita tidak mengontrolnya. Kita sering mengalami stres, mengalami tekanan psikis di mana kondisi jiwa kurang mampu menyesuaikan diri dengan orang lain dan lingkungan sekitar. Oleh karena itu, puasa menjadi waktu yang tepat untuk memperbaiki kesehatan mental kita, untuk beristirahat sejenak, mendekatkan diri kepada Allah, fokus untuk beribadah kepada Allah Ta'ala melalui berbagai macam ibadah. Dengan berpuasa, kita juga bisa memperbaiki hubungan sosial dengan orang lain, karena saat berpuasa, kita juga dilarang untuk menyakiti hati orang lain dan dibimbing untuk berinteraksi dengan baik sesama orang-orang yang ada di sekitar kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis riwayat Muslim yang artinya, apabila salah seorang dari kalian di suatu hari sedang berpuasa, maka janganlah ia berkata-kata kotor, ia berbuat kebodohan, berbuat sia-sia. Bila ia dicaci oleh orang lain atau diperangi, maka hendaklah ia mengatakan, sesungguhnya saya sedang berpuasa. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jum'ah rahimakumullah. Selain persiapan fisik, penting juga untuk melakukan persiapan mental menghadapi Ramadan. Persiapan ini bisa dilakukan dengan menanamkan kegembiraan di dalam diri kita. Secara psikologis, rasa gembira saat melakukan sesuatu akan menumbuhkan kecintaan melakukan sesuatu tersebut.
Dan jika kecintaan sudah tumbuh, maka pastilah hasilnya akan sempurna didapatkan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengingatkan dalam hadisnya untuk senantiasa bergembira menyambut kedatangan bulan Ramadan. Kegembiraan ini juga bakal diganjar dengan sebuah keistimewaan. Dalam hadis riwayat An-Nasa'i, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man fariha bidukhuli Ramadan, haramallahu jasadahu 'alan niran." Siapa yang bergembira dengan masuknya bulan Ramadan, Allah akan mengharamkan jasadnya masuk neraka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun telah mengingatkan kemuliaan bulan Ramadan dalam hadisnya yang diriwayatkan Imam Nasa'i, yang artinya, telah datang kepadamu bulan Ramadan, bulan yang diberkahi. Allah telah mewajibkan padamu berpuasa di bulan itu. Dalam bulan itu dibukakan pintu-pintu langit, ditutuplah pintu-pintu neraka, dan syaitan-syaitan dibelenggu. Pada bulan itu terdapat satu malam yang nilainya lebih baik dari 1000 bulan. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kemudian kita juga perlu untuk mempersiapkan diri dengan menambah bekal pengetahuan agama, sekaligus guna meningkatkan keimanan kita. Hal ini bisa dilakukan dengan mengkaji, dengan menghadiri, menggelar majelis-majelis ta'lim yang berkaitan dengan tuntunan ibadah di bulan Ramadan. Usaha ini juga dalam rangka menyatukan pemahaman kita beserta keluarga dengan bulan suci Ramadan. Semoga Allah memberikan kita kekuatan untuk memanfaatkan bulan Sya'ban ini dengan sebaik-baiknya, mengampuni daripada dosa-dosa kita, dan menyampaikan kita kepada bulan Ramadan dalam keadaan sehat dan penuh dengan keberkahan. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa liwalidayya wa liwalidikum wa li jami'il muslimin fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله الذي أنعمنا بنعمة الإيمان والإسلام، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير الأنام وعلى آله وأصحابه الكرام. أشهد أن لا إله إلا الله الملك القدوس السلام، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله صاحب الشرف والاحترام. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. فقال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين وعن أصحاب نبيك أجمعين والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والطاعون والأمراض والفتن ما لا يدفعه غيرك عن بلدنا هذا إندونيسيا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد
قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. Stoitajim Kimu subakum rahimakumullah. Dapatkan dan wariskan sahabat untuk kesempurnaan salat. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم والآضيات ذبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. تحيات الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله الذي لا إله إلا هو. استغفر الله الذي لا إله. استغفر الله الذي لا إله إلا هو. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من همز النفس والناس. آمين. آمين. بسم
الله الرحمن الرحيم وبحق محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا نائمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطان اللهم اكتب السلامة والعافية والغنيمة والصحة اللهم يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كسير ويا ساهب كل فريد ويا مغني كل فقير ويا مقوي كل ضعيف ويا مؤمن كل هائف يسر علينا كل عسير فتيسير الأسر عليك يسير اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك اللهم إنا نسألك سلامة في الدين والدنيا والآخرة والعافية في الجسد وسيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذرية ربنا وتقبل دعاء أنت ولي في الدنيا والآخرة وتوفني من المسلمين والحقني من الصالحين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربياني صغيرا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الهجل ويا كافي المحمة برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا هب لنا من الصالحين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين